Kucing apa namanya? Anggora. Angora. Udah umur berapa dia? 3 tahunan. Hah? 3 tahunan. 3 tahunan. Oh, makannya makan apa dia? Nama panggilannya apa? Belum dinamain. Eh? Dinamain. Chelsea aja ya? Chelsea. Gak ngegaruk dia? Gak ngecakar? Hah? Gak cakar dia? Enggak. Chelsea. Chelsea. Baik kok dia. Chelsea. Pemalu ya dia. Antong liatin keluar. Oh, dia mau keluar. Chelsea. Please. Ya. Mau pup kali. Dia lagi pengen kawin. Oh, pengen kawin. Dia kan jantan ya. Oh, dia jantan. Itu tidak masalah untukmu kan? Tenang saja. Ya, bisa dibilang kalau aku sudah Ntar dia udah buka pintu. Ada yang ngelihat kali. Iya, banyak Ya, yang ngelihatnya. Gagal, maka kali Sering lihat ada yang buka pintu, kamu akan jadi dia perhatikan kan? Ya, dia. jam generasi selanjutnya. Jadi dia belajar, Belajar. asalnya nggak bisa. Ada di sana. Seringan duduk di situ. Kalian tidak boleh membiarkan dia mengambilnya. Eh. Sekarang pergilah. Terus, Kuncinya pada iya. Banyak kucing. Anis, Sini. Anis. Terus. Eh. Anis. Ayo masuk dalam. Sini. Masuk. Sini. Sini. Eh. Anis. Diam. Suasananya agak aneh, seperti akan ada sesuatu yang meledak. Diam. Ya. Oh, Aduh, kasihan lah kalau mau dikandangin. awas. Awas. Mau ini kali, nggak mau pup atau pipis dia. Ini dia pengen keluar dia. Tahu aja rumah. Mana? Kabur ya. Masih aja naik. Mana? Anis. Berat gemuk. Iya. Kemana? Masukin kandang nih. Masukin kandang nih. Mau masukin kandang? Adventure itu harus banyak variasinya. Kalau biasanya jajal off-road di trek alami, sekarang gue dan Vina coba bermanuver di trek buatan.
Nggak